Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Maaric 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu aññí Abu Azzam Arkani. Tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor óilde, Bangladecór nuwa BNP hókumotor nuwa Foreign Minister Daktor Holilur Rahmane goto 8 taríkor mazé Londonot uggúa programor mazé visit goijjé dé thaimot ehón ehón Rohingyar mamala hondilla óibo dé ar keéngoillé hál óibo dé yíanor uore uggúa taskara goijjé. Taskarar mazé boyan goijjé dé mutabek Rohingya ókkol honó ottór mazé nizor hók sára, hefazot sára, nizor hók loiyaré wapes nizor decót zaibálla bóliyaré ziyán kucíc asé yíanoré muúntu rakí hotábattára hoiyé. Héçe bútore 26 baror economic meeting ibár mazé takriban Daktor Holilur Rahmane nize baze keyadot goijjé dé CHOGM or mustakil ejendar mazé Rohingyar wapesir mutallek ar Rohingyar hókor mutallek ehón ehón soledde hálotor uore hotá hoiyé. Héçe UN or kanun mutabek, dec duniyar usul mutabek, zetorilla Rohingya ókkolor uore mamala ókkol ódde asé, óiye dé asé, iín beggúlun loiyaré Bangladecór uore bári challenging, bári musibot perecani iínoré hoiyé. Ar Daktor Holilur Rahmane CFAMM or mustakil namaindegi goijjé dé fúañti aró Bangladecór boro boro minister ókkol asé dé asé. Ar yárfore Bangladecót ehón nuwa hókumot aiccé dé iín óti, ar ehón Bangladecót soledde hálot iín óti beggúlunor uore taskara goijjé. Héçe bútore Daktor Holilur Rahmane nizoré nize Bangladecóre keyadot goríbolla uggúa foreign minister hísafe mutayin óiye dé yíanor mazé fohór mehsus goijjé. Aró hoiyé dé ehón Tarik Ziya nuwa raza boinné ar Tarik Ziyar siyasot becá-becí behétor, hás goríyaré Bangladecólla. Iín beggúlunoré loiyaré muúntu mozbut hókumot hísafe ham gorí zaibou dé iínoré hoiyé. Ar tokoriror mazé Bangladecór mutallek hotá hoói baade duijjar thaimor mazé mitinor mazé mustakil Rohingyar mutallek hotá hoiyé, ziyán 2.1 million foijjonto Rohingya ókkolor musibot Bangladecólla bodda fuñza ói táikke dé yíanor hotábattáraré mozbut gorí tulí dóijje. Ar ehón foijjonto Bangladecót takriban 10 bosór foijjonto ói zargói dé ziyán Rohingya ókkolor mamala asé, yían honókkan hál noó. Yíanoré hál goríbolla dec duniyar loi hane han milaiyaré ham gorí zar. Ar ehón foijjonto musibot uwát asé dé Bangladecót manúic ókkol Arkanottú aát asé lagatar nuwa ziín loi bári musibotot asé. Yárfore Rohingya ókkolor háiddo racon ehón homi foijjé dé híinor uoreyó hotábattára taskara ókkol goijjé dé asé. Ar ziín ehónor douror mazé muhajirin Rohingya ókkololla racon wagaira hom foredde iínor uoreyó hotá hoiyé. Ar ze honó woktot Rohingya ókkol nizor hók loi hefazotor sáñte wapes nizor decót zaibálla bóliyaré dec duniyar loi hás gorí UN loi taawun goríyaré ham gorí zaibou dé iínoré hoiyé. Ar hás gorí Bangladec adde London aró oinno oinno dec ókkol ziín e program ibár mazé aiccíl dé asé beggún loiyaré milai zulai Bangladecór ham óiti ar Rohingyar wapesir mamala óiti iínoré gorí zaibar zur diyé dé yíano Dhaka Tribune hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye dé, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé aijja din ibár din Bangladecót Rohingya ókkolore mustakil hefazot adde ar Rohingya ókkolor tamam zimmadari ada goredde Triple RCr zimmadar janab Mistar Mizanur Rahman ar fúañti muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji namaindegi goredde, zimma ada goredde UCR or chairman janab Maulana Mistar Soidullah ar íbar timor manúic beggún loiyaré Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar taalimi bordor uggúa program goijjé. Programor mazé takriban 350 zon foijjonto Rohingya ókkolor ustad mastor ókkol hás gorí Rohingya zubanor elómoré muntu age baráibolla ar Rohingya zubanor elóm fottí uggúa Rohingya koumor generation ókkole faibálla bóliyaré kucíc gorí zetorilla mehénnot ókkol goijjé, híin beggúnore muúntu rakí 350 zon ustad ókkol hítararé award present ókkol diyé, ar Ruáingga ókkolor fehecán, Ruáinggar zuban, yíanoré hefazot goríbolla bóliyaré taalimi mozbut bordor hissá boniyaré age boçádde yíanoró cúkuriya ada goijjé. Ar Mustakil Mizan sáror tokrir ókkol asé, ziín uggúa koumor beggúnottú aró zoruri kimoti ciz nizor zuban, yíanoré borkarar nuwa aibóde nosol ókkol foijjonto faibálla bóliyaré kucíc goríyaré zadde. Yían ekkán Ruáingga koumolla muhajirin Ruáingga kemor mazé bari takotwala kodom tuillé hén hoiyó. UCR or report mutabek, United Council of Rohingya, UCR e yíanoré mustakil fohór hísafe tokrir goijjé, yárfore ar nosolor ham hísafe fottí uggúa Ruáingga bái boinain beggúne yíanoré towajju dibálla yó tarár torfóttu aros goijjé dé yíano tarár reportottú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor. 9 tarík Maricor mazé Bangladecór Teknaf elakar bordaror mazé Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagir thim adde ar Bangladecór BGBr torfóttu uggúa kúfiya mitin goijjé. Mitin híbar mazé bordar gard Teknafor BGB 34 betaliyonor zimmadar ar Mog bagir torfóttu aiccé dé tará bordaror hefazotolla bóli hoiyaré mitin híba goijjé. Ar hotábattára hoiyé dé mutabek ehón foijjonto beruni anduruni bútoror baáror mamela ókkol loiyaré hotábattára hoiyé dé asé bordaror hefazot loi. Ar Bangladec adde Bormar bordaror mazé ziín golot fehmi ókkolor zoriya guli maramari ór ar dhoilla bodhoilla mamela ókkol ór, iín beggúnore keéngorí hál goríbo dé iínor uore yó hotábattára hoiyé. Ar ziín bordaror mazé gair kanuni bordar koros gorí mamela ókkol ódde asé iínoré óti, ar ziín manúic ókkol ek dháiye ar ek dháiyor endilla giraftar ókkol gorér hás goríyaré hítararé bodsolluki ar ítararé mara dóra nuksan ókkol gorér iín uzzon rukíbolla. Ar ziín nozor bon óiyaré táikke dé hás gorí Ruáingga ókkol asé Bangladecót iínor mamela ar hás gorí bordaror mazé dunu torfóttu Bangladec adde Mog bagir torfóttu ziín bordaror hálotore behétor óibolla goijjé dé óile yían ekkán mustakil report duniyair muúntu aá foittó ar mitin híbar fottí ekkán hotábattára fottí ekkán hálotore aá foittó, zibá Mog bagi adde Bangladecór BGBr dormiyanor mazé óiye. Kiyólla ehón foijjonto e Nazi Mog bagi hoóde íba uggúa bagir dhái Arkanor mazé asé, ar Arkanor mazé age militari kaunsil hókumot accíl, ehón nái, ehón tarár átor mazé zaga kobza. Mogor éçe bútore Ruáinggar mosla, Ruáinggar mamela beggúnottú aró zoruri hísafe endilla Ruáinggar mamelaré eddhíkka eriyaré Bangladecór BGB ar Mog bagi loi hotá hoiyé dé yían bicí saití dekítí dhoóñr ekkán ferecanir sóbob bonit fare hén hoiyó MDNor report mutabek zana giyé. Yárbade bidecór hóbor, ehón duniyai bóror mazé beggúnottú aró bodda larái Israil, Amerika, Iranor dormiyanor mazé solédde. Aijja 11 dinor larái foijjonto fúrai giyé goi, 12 dinor cúru óiye, gelde 24 gónthar bútore ki hálot ókkol óiye dé iínor mutallek. Foila cúrur mazé aijja goto hoyek góntha age acanokot Iranor torfóttu Israilor Tel Abibor mazé endilla mizail ókkol maijjé, endilla bári nuksan ókkol óiye. Ehón ehón duniyai bóror intarnecenal midiya ókkolor mazé yían bodda hóbor hísafe solér. Héçe bútore hás gorí Israilor mazé honó hóbor battiri dibolla honó midiyar pabonti di raikké, honókkan pablik decóitta ókkolor yó social midiya estemal goittó noder, ziyánolla bicí hóbor ókkol duniyair muúntu aní nofaredde yíano hóbor ókkolot leikké dé asé. Yárfore goto 24 gónthar bútore Lubnanor fosím dhákottú doriyar mazé Israil adde ar Hezbollah Lubnanor zominor mazé mamela tes ói giyé goi. Ek dhákottú Hezbollar fóuj ókkol ar ek dhákottú Israilor fóuj. Tará dunú dormiyanor mazé ziín zomini larái ókkol asé, iín loiyóti ar hás gorí Israilor teknoloji ziín adda ókkol asé, híino toba ói giyé goi. Yárbaade ehón bodda hóbor óiye dé, Bahrainor mazé Amerikar adde Israilor fóuj ókkol táke dé ar Amerikar sofir, embasi ókkol táke de, fóuj ókkol táke de ekkán hótolor mazé Iranor drone mizail foriyaré borbad ói giyé goi. Ehón foijjonto dhámaka íbar zoriya Israel edde Amerikar bári nuksan óibo de endilla international report ókkol hóborot hoódde asé. Ar edda hottú Iranor IRGC-r boyan mutabek e mamla ibá bicí dhoóñr plan programor uore óiye, ar ehón foijjonto sairgúa operation, yar baade 33 bar foijjonto operation kamiyab óiye de éçe bútore ibá yó ekbar, yar baade bári mozbut drone loiyaré ehón endilla hálot ókkol gorédde yíanoré yó tarár torfóttu boyan jari goijjé. Ar ehón foijjonto Israelottú leak ói giyé de report mutabek e mamla ibá acanokot endilla thaimor mazé óiye zendilla edda hottú Israelor Tel Avivor mazé bári hámla goijjé fúañti fúañti, ekku fúañti ek thaim loiyaré e ibá yó goijjé hén hoiyó hóbor ókkolot lekédde asé. Ar ehón foijjonto Irane gelde 24 góntar bútore bári hámla ókkol goijjé de héçe bútore Tel Avivor mazé foijjé de mizail ibá óiti aró oinno oinno zaga ókkolor mazé bári nuksan óiye Israel edde Amerikar torfóttu yíanoré yó hoiyé. Ar edda hottú ehón ehón CNN-or report mutabek zeéñttelóti Israel ar Amerika Iranor dormiyanor mazé larái cúru óiye, héto dinor bútore 140 zon foijjonto Amerikar fóuj ókkol zohóm óiye, ar héçe bútore ancto zon foijjonto ehón hálak ói giyé goi bári zohómor zoriya. Ar ehón foijjonto zohóm óiye de éçe bicí noromor hálotot asé de endilla yó CNN-or adiyar report. Ar ín beggúlunor hálotoré muúntu rakí ehón ehón hás gorí international media ar Amerikar media iíne zibá Amerikar raza Donald Trump asé, hítar hotár uzu towajju noder. Aró Trumpe laráir mutallek monmani monzakka boyan ókkol dedde híinor honókkan moksód nái, yíanolla ehón Iranor hálot ókkolóre international mediaye ar hás gorí Amerikar media ókkolé yó tuli anedde yíano hóbor ókkolot leikké de ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto gotá hailla lóti Irane bári hámla goijjé de éçe Israelor mazé zibá Israelor Mossad intelligence-or zimmadar bodda asé, híte yó hálak ói giyé goi. Fúañti aró ehónor hóbor mutabek Benjamin Netanyahu ítar honó hóbor nofar hén hoiyó boro boro media ókkolor mazé lekédde asé. Ar edda hottú Amerikar mochahur ekzon journalist-e challenge diyaré hoódde, noóile moijjé, noóile zohóm óiye, yárfore ítar sáñti ókkol ziínor information ókkol asé de asé, yían ítarar hálot bicí hóraf solér hén hoiyó hóbor ókkolot lekédde asé. Ar Trumpor boyanor mazé uán zahér gorédde, ehón foijjonto homos kom Iran ar Amerika Israelor dormiyane solédde jong larái ibá hótom ói giyé goi, mukammol hótom noóileyó mogor goto 9 tarikor din CBS hóboror mazé interview diyé de mutabek ehón foijjonto mukammol larái hótom noóileyó muúntu hom thaimor mazé hótom ói zaibói goi, kiyólla Iranor tamam cis beggúlun borbad tabá gorí félaiyé Amerika edde Israele hén hoi interview mazé boyan diyé de asé zendilla mizail bana de, drone bana de, héndilla karhána ókkol, boro boro factory ókkol iíno tabá gorí félaiyé, mutamuti Iran fúrai giyé goi hén hoi Trumpe diyé de boyan. Ibá ehón duniyailla mozak boni giyé goi. Fúnoiya buzé Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.